noma ngaze kuthiwa bebenenkinga engakanani kodwa bengamali kuze kube kuphuma isidumbu phambi kwengane. Usapho lakwaMwelase kwingingqi yaseCobesville eMgungundlovu KwaZulu-Natal imemelela ukuba kubanjwe owasetyhini notyholwa ngokubulala umyeni wakhe emva kwengxabano. We were able to apprehend about 8,135 individuals who were attempting to enter the country illegally through the ports of entry as well as the respective segments of the borderline. Igunyabantu elilawula imida yeli lithi bangaphaya kwama-8,000 abantu abazame ukungena eMzantsi Afrika ngokungekho mthethweni kwikota yesibini yalo nyaka kwaye lithi liqulela ligangatho ukuqinisa ukhuseleko kwimida yeli ngeli xesha leziyunguma. Sinamkeleka iindaba zethu andambe ndodwa ndamba nokhetho ukuthula mbatha noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsondo. Usapho lakwaMwelase kwingingqi yaseCobesville eMgungundlovu KwaZulu-Natal imemelela ukuba kubanjwe owasetyhini notyholwa ngokubulala umyeni wakhe emva kwengxabano. Ufani Mwelase uye wahlaselwa ngebhotile ze wahlatywa amatyeli aliqela phambi kwabantwana bakhe kwaye esi siganeko sixekwe kabukhali luluntu lwale ngingqi. Sithanda ukulumkisa abo banentliziyo ezibuthathaka ngeli nqaku. Uluntu lwaseCobesville lushiyeke lubambe ongezantsi ngenxa yesinye isenzo sokubulala nekurhaneleka ukuba sinento yokwenza nokuxhatshazwa ngokwesini. Ingxelo zithi inkosikazi ihlabeze yabulala umyeni wayo phambi kwabantwana babo. Kwathi intathakusa ngithi ngabo apha 4 wafika ingane yakhe ikhala ithi mkhulu vuka mkhulu nangu ubaba ebulawa usine igama lamakoti womfanami usine. Kuvakala ukuba umenzi wobubi ugcwele amathafa kungokunje. Ingxelo zithi esisiganeko senzeke emva kwengxabano phakathi kwesisibini. Into abayikhuluma babekhona bathi wabonakala ekhuluma nenye intombazane ngoba bekuwumuntu vele uthandayo ukuthi amantombazane awasondeze. So le yakhe yayivele ihlale ibe nazo inkinga zokuthi ayifuni athandwa abanye ngoba uthandwe yiyona. So kungazuthi kwasukela lapho ke kuze ezomgwazela endlini. Ukanti olusapho luthi iziganeko zobundlobongela nokuxhaphazana phakathi kwesisibini beziqhelekile. Kungokunje olusapho luthi lufuna abanjwe umenzi wobubi. Uyena kade ebhekele likhala la ekhaya. Besithembele kuyena ngoba kade kuyena kuphela umfana la ebaleni. Obizo yena. Manje ngiyacela nakuyena usine la ekhona. Makukuthi uyabona lento enzakala la ekhaya kubuhlungu noma ngaze kuthiwa bebenenkinga engakanani kodwa bengamali kuze kube kuphuma isidumbu phambi kwengane. Olusapho luthi kungokunje kunzima ukwamkela le meko. Ingane zidevastated ngalendlela ukuthi azilali nasebusuku. Besicela nosizo bandla concert ingane encane ukuthi bathole counseling abantwana ngoba kunzima kubuhlungu ukuthi ingane ibone umzali wakhe efela phambi kwayo egwazwa kabuhlungu kuze kusale umbese kuyona. Ukanti uluntu kwingingqi yaseCobesville lusothukile sesisenzo. Liyaqhuba iphulo lokukhangela nokuhlangula owasetyhini oneminyaka engama-35 noye wemka namanzi emva kwesichotho nesehle kwilokishi yasesibongile kumasipala wasendumeni. Esi sichotho senze umonakalo omkhulu kwiziseko zophuhliso kanti uluntu liyabongozwa ukuba lujonge imozulu nezilumkiso ngeliso elibukhali ze emva koko luthatha amanyathelo okuzikhusela. Last night, heavy rains caused local flooding in Sibongile Township under the Endumeni local municipality, Dandi. Tragically, a 35-year-old woman was swept away during the incident. Search and rescue operations are currently underway while mop-up efforts have commenced to assist affected households. Residents across the province are urged to remain vigilant as inclement weather conditions are expected to persist throughout the spring and summer seasons, with above-average rainfall forecasted. Communities are advised to monitor official weather alerts and take precautionary measures to safeguard lives and property.
Arhente yegunya lolawulo lwemitayeli namhlanje ithe thatha izicwangciso zayo zokusebenza ngeli xesha leholide zokuphela konyaka. Ugqirha Michael Masiapato uthi Border Management Authority isebenza nzima ukuqinisekisa ukhuseleko kwimida engena kweli, ukuthintela bemi bamanye amazwe abazama ukutyhoboza ukuze bangene kweli ngokungekho mthethweni. OkaMasiapato bethetha nonondaba kwindibano emfutshane ngamaphulo okunyanzelisa umthetho. Imida yeli iza kwenza inguqu kumaxesha ayo okusebenza aqhelekileyo ngeli xesha leholide uqinisekisa okokuba ihlangabezana nomthamo ophezulu weendwendwe ezingena neziphuma kweli lizwe. Oku kudandalaziswe ngumkomishinala we-Arhente yegunya lolawulo lwemida yeli, ugqirha Michael Masiapato namhlanje. We have agreed with Botswana to extend operating hours in 2 ports. The first one being Groblersdal Bridge, port of entry on the N11 to Botswana. It does operate under normal circumstances between 6 and 10 in the evening. And this time around, we are going to start at 6 and close at midnight. And that is going to be on the 19th to the 24th of December 2025. In terms of the second port, which is Swakopfontein, it normally operates from 7 until 7 in the evening. And therefore, we are going to then extend it and start at 6 and then close at 2000 hours. And that is in the evening. That is going to apply on the 22nd and the 24th of December 2025, as well as the 30th and the 31st of December 2025. Uqhube ngelithi sele liqalisile iqela lakhe ukujongana nemikhuba yokungenisa impahla engekho mthethweni kweli. About 1,700 kgs of counterfeit clothing as well as footwear estimated at around 1,280,645 were intercepted in various ports of entry. Ngelixa ekwathe ubuxhakaxhaka banamhlanje budlala indima enkulu ekunqakuleni abo bacingo kokuba baza kwenza umathanda kwimida. With the help of surveillance technology, mainly the drones, in this particular second quarter, we were able to apprehend about 8,135 individuals who were attempting to enter the country illegally through the ports of entry as well as the respective segments of the borderline. Wisonge ngelithi abazali abangatshatanga bahamba nabantwana kuza kufuneka beveze izigunyaziso zokuhamba nabo abo bantwana njenge-affidavit, incwadi yenkundla okanye i-death certificate yomnye umzali. Umbutho we-ANC uthi kulungele ukuhlala intlanganiso yebhunga lalombutho kazwelonke i-National General Council ngelasemzini. Oku kuvakaliswe ngunobhala jikelele walombutho uMnumzana Fikile Mbalula kwintlanganiso yonondaba, nalapha athe le ndibano ifika ngexesha apho lo mbutho uzama ukubuyisa isidima sawo. Ufikile Mbalula uthi ANC ngowona mbutho othe gqolo ukuguqula ubomi babemi beli loMzantsi Afrika, yaye intlanganiso ye-National General Council ifika ngexesha lombutho uzimisela ukubuyisa isidima sawo. This National General Council sits at the center of the movement, at the center of the movement's renewal project. It comes at a time when the ANC has taken bold steps to restore its integrity, rebuild organizational capacity, and reconnect with communities. Wambise wathi lo mbutho umanyene ngoku yaye uzimisela ukukhokela ngobuchule ukubheka phambili. The ANC enters this NGC united, focused and ready to lead. We expect disciplined discussions that strengthens the movement and advances the aspirations of our people. We thank the media for your continued partnership and professionalism. Ukwathe kukho imiba abangazukugangatha kuyo xa behlala i-NGC nanjengoko iyintlanganiso yokushukuxa amaqhinga okuphumelela kwinyulo lonyaka ozayo lomasipala. Abo banelayisenisi zokuthengisa utywala eMntla Ntshona bayabongozwa kuba bazihlaziye ukuze bathintele ukungathobeli umthetho.
Okuze emva kokuba isebe lophuhliso loqoqosho sele liqalile nenkqubo yalo yokuhlaziywa kwezilayisenisi zotywala kwaye le nkqubo yenza ingeniso enkulu kwingxowa-mali yeli phondo ze iqinise imithetho elawula utywala. Abanini beendawo zentselo eNorthwest bakhala ngelithi kuyaxabisa ukuvuselela iilayisensi zabo zokuthengisa utywala. The issue of liquor license, the prices are too high. Currently, we have been paying 100 rand per annum, but now it's increased from 100 to 2,000 rand. And we're expecting at least if they do increment, if it was 100%, at least to be 200, because really this is going to affect our business. Izozichaphazela ngoba sithetha nje kukho abasebenzi abaphelelwe ngumsebenzi kuba anamali yokubabhatala. Ndivula eli shishini ngempelaveki kuphela. Xa ndiyijongisisa le nto khange sicingelwe thina. Eli shishini lelona lisincedayo thina bantu bangasebenziyo. Omnye woosomashishini abachaphazelekayo uthi le ngxaki izoba negalelo elibi kwishishini lakhe. It's going to affect our business in the sense that, for example, I have 3 liquor outlets, and if I have to pay 2,000 per liquor license, it means I'm not going to afford to pay salaries. So it's going to push me maybe to retrench 1% per outlet. Kubongozwa bonke osomashishini ukuba bavuselele iilayisensi zabo zokuthengisa kungenjalo bazokujongana nengalo yomthetho. uLethukuthula Madondo waziwa kakhulu ngokuba ngumafikizolo uthi uyazingca ngengoma yakhe edumileyo ethi uyoncengwa unyoko nethe yaqoqisa kumaqonga amakhulu okusasaza kwihlabathi. Le ngoma ibhalwe yaze yakhutshwa kulo nyaka ifumene inkxaso enkulu kubathandi bomculo kwihlabathi liphela emva kokuba uhlobo lwayo lomdaniso liye lwatsala amanxila omdaniso nengoma. Le ngoma yeyona ngoma kaMaskando kwangoku ikwi-top 10 kukhuphiswano lwengoma yonyaka lweKhosi FM. Umafikizolo uthi ukukhulela kwikhaya elithanda umculo kaMaskandi lube nefuthe kakhulu kuye. Uthi le ngoma ethi uyoncengwa ngunyoko wayibhala ngelokuzixolisa ngethuba isehlukana nesithandwa sakhe. Imjolo ngangigilekile, so kwakuyindlela nami yokuthumela umlayezo kulowo muntu loyo engangibambisene naye. Cause yayingekho enye indlela cause phela kwase kublockweni. Ngathi ngoba vele ngumuntu mina kubantu. Uthi ukuyibhala kwakhe le ngoma zange ayicinge ingambeka emanqwanqweni. Ingivulela iminyango eminingi kakhulu. Ishintshile nje impilo cause la engisuka khona bengekho lula kakhulu but ikwazile yona ukufika ivula iminyango eminingi. Ziningi izinto ezenzakalayo manje because of yona. Umafikizolo uthi uyithembile le ngoma ukuba iza kuba yiyo ivala unyaka. Ukubonga abathandi bomculo kakhulu indlela abangisupporte ngayo. Cha ngiyabonga nje kakhulu. Kukhulu kumina kungishintshile. Ngila ngikhona namhlanje kungenxa yabo abathandi bomculo. So ngiyababonga nje kakhulu bese ngiyabancenga futhi ngibagqugquzela ukuthi beqhubeke besupporte umculo wami online. Kuzona zonke izinto engikuzwa ama-competition njengoba ngikhona nje nawo i-competition yayo top 10 ngiyacela bengiphi support. Uqukumbele ngelithi nangona ingoma yakhe itshosha entla kodwa isekhona imingeni. Idolophu encinci iJeffreys Bay eMpuma Koloni ilungiselela inani eliphezulu leendwendwe kweziveki ezizayo nangona osomashishini basekuhlaleni belonwabela oluqalathelwano labakhenkethi bakwathi oku kube kuqiniselelo lumandla kwiinkonzo ezingundoqo. Abasemagunyeni kule dolophu bathi baqikelelwa kwi-150,000 abakhenkethi ekulindeleke ukuba batyelele le dolophu ngeli xesha leziyunguma. Bangaphezulu kwe-150,000 abatyeleli ekulindeleke ukuba bandwendwele iJeffreys Bay kwezi veki ezizayo. Umasipala waseKouga uthi ukuthotyelwa kwemiqathango yokhuseleko kubaluleke kakhulu kulo masipala. So as Kouga municipality, our first priority is safety and cleanliness, and you can also see this all around how clean it is. Our staff are really working 24 hours from traffic two-way speakers, and it is a huge job for a very small municipality, and it's not only in Jeffreys Bay, through all 9 towns throughout the season. Iindwendwe ezisuka kwiidolophu ezahlukeneyo
nezihlala zendwendwela ledolophana zithi ziyalonwabela eli xesha lonyaka. Every festive we come here, this side. We are from Potensi, but we come to Jeffreys every festive. Yeah. It's because it's enjoyable here. Yeah, too much. Apha besize ku-weekend away e-Aston Bay. Apha besonwabe khona no-sister bam, abahlobo bam. Kusive kamandi ukufa saqonda make sithathe walk siza apha e-beach. Sizowuqubha sizivise kamnandi. Life is too short. Inkonzo yesipolisa iqinisekise ukubonakala kumapolisa okuphezulu ngeli xesha lixakekileyo, ingakumbi ukuqinisekisa ukuba abantu abahamba elwandle abangeni elwandle bephantsi kweempembelelo zotywala. We have security cameras, our law enforcement, we are awesome to have boots on the ground. Our neighborhood watchers are working together, and it is a team effort in Kouga. So thank you to all our interdepartmental staff, the whole Kouga municipality, but I need to thank also our partners and our businesses that is really working with Kouga municipality and our people and community on the ground. Ukanti inxalenye yento eyenziwa ngulo masipala ngexesha leziyunguma kokuncedisa amashishini amancinci uqinisekisa ukuba enza inzuzo. Ukanti lo masipala ukwabongoza abatyeleli abaza kuzonwabisa elwandle ukuba balumke kwaye bonwabe ngendlela ekhuselekileyo. Kakhulu ke mamqwathi nomambatha ezindabeni ndiyakubulisa mbukele ekhaya ndikwamkele ke kwidesika yam yemozulu mna ngegama ndikuthabile ndiyinzokazi yabathembu mvanje kokubanzi masijongeni kaloku ke nantsi imozulu leyo mbukele ekhaya siye sivule siphawuleni kaloku iziganeko kuMzantsi Afrika ngokubanzi khona mafu axhaphekele kuMzantsi Afrika mpela ke kumbindi futhi namazantsi phaya ko-fix begxebe kwimpuma futhi ekuseni ko-13 degrees bavale mbukele ekhaya futhi bayisonge laa mini sele kududuma phaa yonke laa ntsasa yangomso nangorhatya futhi ngamashumi amabini nje akhathwa sisixhenxe ngokubanza amaqondo wakho ke aphantsi naphezulu sivule ngephondo lokuqala eliphaya lona ephondweni lasempuma koloni ngamandla ke futhi kumantla nempuma elaphondo futhi busemthatha phaya nazo zonke nje ezaziphaluka ekuseli futhi lonkwanca nendudumo phaya ngenxa ka-13 degrees bavale imini ngomso ngamashumi amathathu akhathwa sisithathu nantsi bethuna kwakhona kaloku imozulu ke kwelaa phondo laseFreystata ngamandla futhi umbukele ekhaya ke kumazantsi welaa phondo phaa kaloku koBloemfontein futhi nazo zonke nje ezangingqi ezikufufu kwasekuseni futhi kuyanetha ngomso kududume futhi ngeshumi nje likhatshwa sisithandathu mbukele ekhaya chu ncembe kokubanzi nam sijonge iphondo laphaya entshona koloni ngamandla ke futhi ke kumantla nempuma yelaphondo njengaphaya koBeaufort West ngexesha lasekuseni futhi noxa kucwengile phaya kumnandi emini ngo-18 degrees ithi ke imozulu kwiphondo laphaya mbukeli ko-Northern Cape mpela ke kumazantsi welaphondo njengaphaya mbukele ekhaya ko-Sutherland ekuseni futhi ko-12 degrees napha kunxweme ko-Alexandra Bay kucwengile nje yonke imva kwedinala yangomso nje ephondweni lase-North West ngomso ngamandla ke futhi ke kumazantsi nentshona elaphondo ko-Vryburg ekuseni futhi kumyoli phaya ko-19 degrees naxa unyuka phaa koMahikeng kusekuhle noxa kunethe ekuseni ko-17 degrees imozulu bethinaka kaloku ephondweni futhi ke lase-Gauteng apho zikhoyo thina kalo mzuzu kumazantsi phaya nentshona yelaphondo ko-Carltonville kwasekuseni futhi zezo zantyala zemvula ko-15 degrees ekuseni nyuka nam ngokubanzi kwelaphondo laphaya kaloku eLimpopo futhi ngamandla ke kumazantsi nempuma yelaphondo Phalaborwa kwasekuseni futhi ko-20 degrees napha koPulukwane kumbindi welaphondo kwasekuseni kuyanetha ko-17 degrees sehle njalo ngokubanzi ephondweni lasempumalanga ngamandla ke kumazantsi welaphondo ko-Standerton ekuseni futhi ko-15 degrees naxa unyuka futhi phaa ko-Ermelo nazo zonke ezangingqi kokhona kuyanetha ekuseni ko-13 degrees vuma ndivale ndisonge imozulu phaya KwaZulu Natal ngamandla ke kumazantsi welaphondo ko-Kokstad ekuseni futhi kusanetha ko-12 degrees napha kumantla futhi eThekwini kwasekuseni bevuswa ku-21 degrees mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Kanti umdlalo weBetway Premiership phakathi kweKaizer Chiefs neTS Galaxy uphele ngeqanda macala kamnandi mawethu.